Nyob zoo peb tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuj yog hnub tim 13 lub niag peb hlis ntuj xyoo 2026. Hmo no tsaus ntuj no kuj yog kuv hnov tus kwv Ntsuab Pov nyob rau teb chaws Thaib tuaj tham ib tshooj lus rau tus kwv uas Zam Ntoo tshooj YouTube. Ua li no ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb los sib caum mloog, hmo no kuv yuav tuaj teb tus kwv Ntsuab Pov no cov lus na. Mas teb tau zoo thiab phem, yog thiab tsis yog los peb sawv daws sib caum mloog sib cog mloog mus seb yuav teb tau zoo li cas. Mas kuv kuj hais tias kom peb los sib hlub, txhob los sib rhuav, txhob los sib tham lawm. Tab sis hmo no tsaus ntuj tus kwv Ntsuab Pov kuj rov qab tawm tshooj los tuaj thiab, ua li no ces kuv thiaj yuav tau muab coj los tham thiab. Ua li no na peb tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob zoo na, me kwv Zam Ntoo, koj hnov lawm los koj muab xa mus rau koj tus phooj ywg Ntsuab Pov mloog thiab ua li no na. Rau qhov nws tshooj lus no mas kuv twb tham ntau los lawm, nws los nws kuj tham ntau tab sis ua cas zoo li nws pheej tsis tso tseg li ces ntshe kuv yuav tau rov qab tuaj teb thiab ua li no na. Me kwv Ntsuab Pov, kuv tham li no rau koj. Koj tshooj lus hmo no koj tham, hnub no koj tham no mas kuj yog lom zem kawg thiab. Kuv twb muab tham ntau tuaj lawm tab sis nej tsis teb ib qho li ces hmo no kuv yuav rov qab tham tuaj thiab ua li no na. Tham raws nraim li koj cov lus tham tuaj rau koj mloog os. Mas koj yuav tau yog hnov lawm los koj yuav tau teb tuaj rau kuv thiab, rau qhov tias kuv tsis yog tawm tsam koj tab sis mas koj tham tuaj lawm ces kuv yuav teb rov qab rau koj thiab ua li no na me kwv na. Mas peb ho sib cog mloog mus seb koj ho yuav tham tau zoo li cas rau li cas los peb sib cog mloog mus na. Ua cas ho yuav mus hais tias peb Hmoob tsis txawj sib hlub tiag? Tseeb tiag peb Hmoob yeej txawj sib hlub, tiam sis vim peb Hmoob coj tus dab qhuas los lawm, ces peb Hmoob tsuas hlub tuaj ntawm daim pis ncauj lossis lo lus xwb. Peb Hmoob hlub tsis tau tuaj nruab siab nruab plawv nruab txha. Yog li no ib tsoom kwv tij, peb yuav tham txuas ntxiv mus txog lus hauv kawg sawv daws thiaj nkag siab yog hais tias vim li cas peb Hmoob ho hlub tsis tau tuaj nruab plawv, hlub tsis tau tuaj nruab siab nruab txha no. Nqe thib peb. Qhov no kuv tham li no rau koj kwv los yog nej ib tsoom phooj ywg sawv daws mloog. Vim chim qhov peb Hmoob tsis txawj sib hlub li koj hais muaj tseeb tiag, rau qhov tias lam hlub ntawm daim di ncauj xwb tsis hlub tuaj nruab plawv, vim yog nej mus ntseeg Vajtswv lawm ua li no na, es peb thiaj tsis txawj sib hlub lawm ua li no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog nej txhob mus ntseeg Vajtswv mas peb yeej tseem sib hlub li qhov qub ua li no na. Qhov no mas kuv teb tsawg li no xwb. Ces qhov no twb pib cais los na cov kwv tij, thaum yus niam nyob khaj khaj ua pias muaj zog sim, ces yog yus niam na cov kwv tij. Tiam sis hnub twg yus niam do siav ntsag mus txog rau tau txoj sia tu, ces tej tub tej nyab, tej kwv tej tij muab thiaj los pov lub zoov xwb. Qhov no mas kuv teb li no rau koj los yog nej ib tsoom phooj ywg sawv daws mloog. Tseeb tiag, qhov peb hlub tsis tau niam mas tseem yog hauv nruab yeeb lub sij hawm txoj sia tu. Ua koj ne, koj hlub puas tau koj niam? Twb tsis hais txoj sia tu na, nyob saum yaj no koj niam tseem teem dab teem qhua no uas koj hlub puas tau koj niam thiab? Qhov no mas kuv xav nug koj li no tus phooj ywg, los yog koj tus ntxhais tseem nyob saum yaj no uas koj hlub puas tau thiab? Qhov no mas kuv xav nug qhov tseeb tseeb li no me phooj ywg. Peb mas tsuas yog hauv nruab yeeb xwb na, thaum tuag lawm xwb na. Tab sis nej no ua thaum nyob saum yaj no uas koj puas cais koj niam thiab los yog koj puas cais koj tus ntxhais thiab? Qhov no mas kuv nug tseeb tseeb li no. Ua koj niam lawv ua nyuj dab, ua npua tais, ua npua dab roog, pauj yeem, ua koj puas cais lawv? Kuv xav nug koj li no. Ho koj tus ntxhais ne, mus yuav txiv lawm, nws mus yuav tau cov Hmoob tsis ntseeg, lawv ua nyuj dab ua npua tais uas koj puas cais lawv thiab? Lawv ua neeb ua yaig koj puas cais lawv thiab? Kuv hais li no rau koj. Yog nej hais tias peb li peb tsis cais, neej los peb tsis cais, tuag dab los peb tsis cais no los txawm tham kom tseeb. Ho yog tias ua cais thiab no mas txhob tham lo lus ntawm ko, lo lus ntawm ko mas tsis yog lus tham. Ua li no na, peb tau hais tuaj lawm mas nej haj yam yog qhov uas cais loj tshaj plaws peb cov ua li no. Hloov tsis tau nws lub suab na, tsuas yog lawv muab coj mus hu plig, coj mus ua neeb lwm qaib, tseem ceeb mas hais tias coj mus lwm qaib thiab hu plig no xwb na. Es twb hloov tsis tau nws roj nws ntshav nws nqaij nws taw, es nws tseem yog nws na, nws tseem yog yus neeg, yus roj yus ntshav na, es rov qab los ces yus twb tias txhaum lawm no yog. Qhov no yeej muaj tseeb tiag. Uas kuv nug nej hais tias Koj tus tub kiag twb yog koj roj koj ntshav uas nws tseem coj kev cai qub uas koj puas cais? Kuv xav noog li no, twb yog koj roj koj ntshav kiag, twb yog tus koj yug kiag, ua cas koj ho tsis hlub koj ho cais thiab? No mas kuv noog koj li ntawd. Los yog koj niam twb yog tus yug koj kiag, ua cas koj mus ntseeg Vajtswv lawm koj ho tsis kam tuaj koom tes nrog rau lawv thiab? Kuv xav noog koj li no, tus phooj ywg na. Ces yug tsis tau me nyuam, nws ho niam kwv tij vim peb muab peb tus dab no saib loj dhau lawm. Kuv thiaj hais tias peb Hmoob yuav tau muab tus dab qhuas no tso tseg, peb thiaj yuav txawj sib hlub no na. Vim peb muab peb tus dab qhuas no coj los tso kiag uas peb tus nais lawm, peb muab peb tus txheeb tus ze tsuj thim rau hauv qab txiv taws lawm. Thaum ua neej Qhov no muaj tseeb tiag, peb tsoom phooj ywg sawv daws, nej tus dab yeej tsis txhaum, tab sis txhaum rau nej thiab ntag. Nej muab tus Vajtswv no coj los saib hlob tshaj plaws, yog nej muab tus Vajtswv no coj los saib hlob cais kiag nej niam nej txiv, nej tub nej ki tib si thiab puas yog li ntawd los phooj ywg? Qhov kuv hais no peb cov tseem coj dab coj qhua no mas peb tsis cais leej twg, txog thaum tuag lawm yog tus tsis tsim txiaj ces yuav zoo li koj hais na. Tab sis yog cov tseem tsim txiaj peb yeej rub tau los ua tub ua ntxhais rau hauv vaj hauv tsev, rub tau los ua niam ua txiv nyob rau hauv vaj hauv tsev, ua nej rub puas tau thiab? No mas kuv xav noog li no, mas kuv hais li no rau koj, peb mas peb tseem cais tus tuag, ho nej mas nej cais kiag cov ciaj ciaj ntag no lawm puas yog? Mas qhov no kuv noog li no phooj ywg. Nqe tus ntxhais kiag, yog yus nkauj yus muam koom roj koom ntshav, yog yus ntxhais koom, yog yus yug kiag, yus twb tsis pub tuag rau hauv tsev lawm, es peb Hmoob yuav ua cas hlub tau tus sab nraud yog cov kwv tij? Qhov no muaj tseeb tiag tus phooj ywg, yus niam yus txiv kiag yus twb mus koom tsis tau lawm, tsis tas yuav hais mus koom tus sab nraud li ntag na. Qhov kuv hais no yeej muaj tseeb tseeb thiab tsis yog lam hais os. Vim rau qhov tias yog koj tus tub kiag ua neeb kom koj mus koom, koj twb tsis muaj cuab kav mus koom thiab. Qhov no mas yog qhov nej cais neeg kiag ntag, tsis yog cais dab, nej cais neeg kiag lawm, vim rau qhov nej muab nej tus Vajtswv no saib hlob tshaj plaws. Qhov no, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Cais qhov twg cov kwv tij? Qhov thib ib, cais los ntawm ua vaj ua tsev. Ua vaj ua tsev ho tias cais cais li cas yog? Piv li hais tias kuv ua kuv lub tsev nyob rau qhov no lawm na, thaj no lawm na yog, ces kuv yeej tsis pub leej twg ua rau nws lub sab pem lawm. Ces kuv hais tias txhaum ruaj kuv lub vaj lub tsev, niam kuv lub lawm mas koj yuav tsum ua li ua tom tej pem tej nram tej xwb, tsis pub koj ua ncaj kuv lub li lawm. Ces peb twb cais li no lawm na yog. Qhov no muaj tseeb tiag, peb cov Hmoob Nplog mas xyoo 75 rov qab saud mas yeej muaj, qhov no mas yeej hnov lawv tham tham na. Tab sis 75 los rau peb tiam 21 no peb tsis ua li ntawd lawm, peb los nyob rau tiaj nrag, nyob tsev sib tshooj zom zaws xwb, tsuas yog nej cov Hmoob Nyab Laj thiaj li coj li ntawd xwb os tus phooj ywg. Qhov no mas tseeb tseeb os, tsis yog lam hais na. Qhov no mas tsis yog kuv lam hais rau nej, hais qhov tseeb tseeb tuav ntawm tes ntxo ntawm ncauj xwb os. Tso rau lub hav peb thiaj li tso tsis tau ua ke, vim yog txoj kev peb teev dab teev qhua, txoj kev dab kev qhua los muab peb cais kaus xwb. Peb thiaj li tsis muaj txoj kev thooj siab koom zwm tsis tau, sib hlub tsis tau, nyob tsis tau ua ke, yog zoo li tej mab tej suav, yog nyob tsis tau ua ke. Qhov no mas kuv hais rau koj phooj ywg, peb Hmoob mas faus tus neeg kheej, ho mab sua lawv mas lawv hlawv du lug tshuav qhov nyuag pob txha xwb. Qhov no mas kuv hais li no rau koj, lawv yuav tso zoo li cas los yog pob txha xwb. Ib nyuag qhov me me luaj li lub nyuag tais ntim lub nyuag hub luaj li no xwb na, ntim twb tsis puv hauv, mas lawv muab tso li ntawd. Qhov lawv chaw hlawv mas cuaj leej kaum leej pua leej los mus hlawv qhov qub, yog lawv xaiv me toj hlawv, nws tsis zoo li qhov koj hais tus phooj ywg. Peb Hmoob no mas faus tus kheej kheej na, mas qhov no mas kuv tham li no rau koj, mas tam sim no mas peb tsis coj li qhov koj hais ko lawm thiab. Peb faus hauv tiaj nrag xwb ces yeej tso sib tib nkwb nkaus cuag nceb laug qaib lawm xwb tsis cas kav. Qhov no mas kuv teb li no rau koj na phooj ywg. Peb xav mus li ntawd na, tiam sis thaum twg yog peb Hmoob sawv tsees ib tug roj, sawv tsees ib tug txawj ntse li peb Hmoob txoj kev ntshaw, noj tau hais tau ua tau los coj peb Hmoob, ces peb Hmoob yeej nrhiav teeb meem rau tus ntawd li, txov tus ntawd kom tuag, kom ntog mus li xwb. Yog li no peb Hmoob ho mus nrhiav me toj ua tus dab tsi? Twb yog peb ntshaw ntshaw kom tej xeeb ntxwv kom muaj ib tug los coj na yog peb haiv Hmoob na, mus rau ib txoj kev zoo na. Tiam sis thaum muaj li ntawd lawm peb ho nrhiav teeb meem rau, nrhiav kev txov kom tuag kom puas tsuaj. Yog li txoj kev peb xaiv me toj pom muaj qab hau, pom muaj nuj nqis, peb xav tau tiam sis peb ua tsis tau. Thaum Qhov no muaj tseeb tiag tus phooj ywg. Qhov hais tias muaj ib tug sawv los coj noj tau hais tau peb Hmoob nrhiav txov ces yog nej cov ntseeg ntawm ko ntag. Peb txoj kev cai dab qhuas ces nej yog cov ntxeev siab, nej yog cov mus muab luag tug los ua yus tug, mus ntseeg luag tug, es rov qab los rhuav yus tsev neeg Hmoob, rhuav yus txoj kev cai dab qhuas. Twb tsis hais yuav yog tua tus tib neeg, rhuav hauv lub siab lub ntsws, rhuav yus txoj cai Hmoob ntag no nej cov ntseeg na. Koj sim muab xav seb puas yog li kuv hais ntawd na tus phooj ywg. Tau kuv hais li no los cov tseem coj dab coj qhua txawm zoo thiab phem los lawv tseem yog tib tug dab tug qhua, tseem yog haiv neeg Hmoob. Ho nej cov mas mus ntseeg Vajtswv lawm ces nej hais tias nej yog Vajtswv neeg lawm xwb. Qhov no yog qhov nej tua tus kheej, tua hauv lub siab lub ntsws, qhov no mas yog tseeb os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kev uas yog kev cai pab cai pawg na, kev cai pab cai pawg hais tias koj mas koj muaj koj ib pab ces koj muaj koj dab, yog kuv muaj kuv ib pawg, kuv muaj kuv qhua, ces kuv tsis yog koj pab, koj tsis yog kuv pawg, koj tua los tsis mob kuv siab, kuv tua los tsis mob koj plawv, ces peb tsis muaj txoj kev sib hlub sib pab thauj siab koom ntsws tau. Txawm peb sawv daws ntseeg ib tug dab xwb los dab pawg xwb muab peb cais loj npaum li no na ib tsoom kwv tij. Tsim nyog peb ntseeg ib tug dab xwb, qee ib tug dab xwb, peb tsis txhob cais. Tiam sis peb cais peb ntseeg ib tug. Qhov no muaj tseeb tiag tus phooj ywg. Peb mas txawm zoo phem los yog ib tug dab qhuas, koj ua los kuv tsis thuam, kuv ua los koj tsis thuam. Peb mas tseem hais li ntawd, tsuas hais tias koj pab kuv pawg no mas kom muaj lub xeem, kom paub sib yuav xwb. Ho nej cov ntseeg Tswv no mas thiaj yog qhov cais loj tshaj plaws ntag tus phooj ywg. Tib tug Vajtswv xwb tab sis mas koj thuam kuv pab kuv thuam koj pawg, hais tias koj pab tsis yog kuv pab tsis yog. Qhov no yog qhov tseeb tshaj plaws ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yus tsis tham yuav mus hais luag, yus saib yus, luag tias nyuj tsis pom nyuj ntab, yus saib kom pom yus ntab tso. Yus qhov mas yog qhov cais saum yaj ceeb no cais loj tshaj plaws ntag no na tus phooj ywg na. Tsis yog kuv lam hais, koj sim muab xav kom zoo zoo, koj mus ntseeg Vajtswv mas koj hais tias koj pab koj pawg mas koj yeej tsis cais no, tab sis qhov no yog qhov dag tiag tiag na. Tam sim no nej los sib tawm tsam nej, peb tsis pom los peb tsis hnov los peb yeej hnov ntsoov na. Nej hais tias pab tod cuav pab tod tias pab pem cuav, puas yog li ntawd? Peb mas txawm ntseeg dab qhuas los peb hais tias tib tug dab tug qhua xwb, nyias coj nyias dab nyias qhua. Tab sis tus dab qhuas Hmoob no ces tib tug xwb no peb hais li ntawd. Peb tsis tau sib tawm tsam, ho nej cov ntawm nej mas sib tawm tsam tsis paub hais li. Qhov no kuv xav hais tias txaus luag thiab ntxim txaj muag kawg thiab. Qhov no mas kuv hais tsawg li no tus phooj ywg os. Tiam sis peb cais es peb ntseeg ib tug dab xwb na, teev ib tug dab xwb na. Koj txawm yuav xeem twg los koj yeej teev ib tug dab ntawd, kuv yog xeem twg los kuv yeej teev ib tug dab ntawd xwb. Tiam sis peb pom peev xwm muab sib cais loj tag npaum no lawm ib tsoom kwv tij, peb yuav ua cas, peb yuav ua cas? Qhov no yog los nej twb ntseeg tib tug Vajtswv xwb, nej thiab peb no twb yog tib haiv neeg Hmoob xwb. Nej cia li mus ntseeg Vajtswv kheej kheej, nej muab tus dab Vajtswv no coj los saib hlob tshaj plaws, nej los cais neej cais tsav cais kwv cais tij cais niam cais txiv cais tub cais kiv, cais ntxhais cais vauv tag nrho li. Qhov no yog qhov tseeb tseeb os ib tsoom phooj ywg sawv daws, los yog me phooj ywg na. Qhov no mas tim tib tug Vajtswv ntawd nkaus xwb nej thiaj li cais peb sawv daws, yog txhob muaj tus Vajtswv ntawd mas nej yeej tsis cais peb thiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Los sis txawm yog ib xeem los yog koj muaj koj dab kuv muaj kuv dab lawm, ces wb txawm yuav sib hlub cuag niam txiv yus ib plag, ib lub qe los ob leeg noj, yog ib qho zoo los ob leeg ua, ib txoj kev los ob leeg taug. Tiam sis hnub koj txoj sia tu nrho rau kuv vaj kuv tsev lawm, kuv yeej tsis lees txais koj li na, kuv muab koj thiaj hlo pov nraum zoov xwb na. Hnub twg yog kuv nrog siab nrag txoj sia tu nrho los koj yeej tsis lees kuv li na, koj yeej muab kuv thiaj hlo pov nraum zoov lawm, koj yeej tsis pom kuv txoj kev hlub lawm, kuv yeej tsis pom koj txoj kev hlub ntxiv li na. Qhov no yeej muaj tseeb tiag tus phooj ywg. Nej cov mus ntseeg Vajtswv no ces twb tsis hais txoj sia tu nrho na, tseem mob nrog siab nrag ntawd xwb los nej yeej muab tshe hlo rau nraum zoov li los nej yeej tsis pub nyob hauv tsev, twb tsis hais tus phooj tus ywg li koj hais no na. Txawm hais tias niam txiv ib plab kiag los yeej yuav ua tau li ntawd, ho niam txiv txij nkawm kiag los yog niam mus ntseeg lawm ces niam yeej xyeeb hlo txiv, txiv yeej xyeeb hlo niam, ho yog txiv mus ntseeg lawm los niam yeej xyeeb hlo txiv, txiv yeej xyeeb hlo niam. Thaum lub sij hawm muaj mob muaj nkeeg ntawd yeej muaj tseeb li koj hais. Nej cov mus ntseeg Vajtswv no ces yeej cais tau tau li saum yaj ceeb no li qhov hais ntawd ntag tus phooj ywg. Ho peb mas tseem yog hais tias tuag lawm mas thiaj li cais xwb, ho nej mas tseem mob xwb los nej twb cais lawm. Ua li no qhov no tseeb tseeb os, rau qhov hais tias ua cas mob xwb twb cais lawm. Yuav tuaj ua neeb tuaj ua khawv koob hauv nej lub tsev nej twb muab nqa tawm nraum zoov, nej twb tsis pub tuaj nqa tej twj neeb twj yawg tuaj hauv nej lub tsev na. Qhov no yog qhov nej cais loj tshaj plaws yog tim tib tug Vajtswv ntawd xwb ua li no na phooj ywg na. Peb thiaj li ua tau ib pab na. Qhov thib peb, thiab tsis muaj koj pab kuv pawg, koj dab kuv qhua lawm, mas thaum no peb thiaj li muaj txoj kev sib hlub, yog muaj txoj kev sib hlub tau tuaj nruab siab nruab txha nruab pawg tiag. Yog peb tsis muaj txoj kev dab qhua no coj los coj, tsis muaj koj pab kuv pawg, ces peb yeej tsis muaj txoj kev sib hlub tuaj nruab siab nruab plawv tiag tiag li. Qhov no muaj tseeb tiag me phooj ywg. Hnub twg nej tsom kiag tus dab Vajtswv pov tseg lawm ces peb rov qab los sib hlub li qhov qub ntag ua li no na. Yog hais tias nej tsis tso tau nej tus dab Vajtswv pov tseg ces peb yuav cais pab cais pawg, cais kwv cais tij, cais niam cais txiv li koj hais no ntag. Qhov no mas muaj tseeb rau qhov tias peb cov tseem cov dab coj qhua no mas qas mab qas suav puab thawj puab yij los tsuas los peb tsis cais li. Ho nej cov mus ntseeg Vajtswv no mas cais txhua txhua, twb tsis hais mab suav, txhua txhua yam neeg. Yus niam yus txiv yus tub yus kiv kiag hauv yus lub tsev los yus tseem cais qees thiab ua li no na. Qhov no yog ib qho tseeb os phooj ywg. Mas lub siab xav mas xav tias kom nej tso kiag tus dab Vajtswv pov tseg ntag, rov qab los coj dab coj qhua ntag hais li no na. Txoj ntawd yog txoj uas tsim cais Hmoob, txoj ntawd yog txoj uas tsim cais Hmoob, tsis phiv leej twg li lawm, tsis phiv koj phiv kuv, tsim cais leej twg li lawm. Mas hnub ntawd Hmoob thiaj li muaj txoj kev thooj siab kooj ntsws tau, muaj txoj kev zoo tau nyob rau hauv Hmoob na cov kwv tij. Qhov no puas yog tiag na los yog dag los phooj ywg Ntsuab Pov? Kuv hais li no na, peb cov tseem coj dab coj qhua peb tsis tau cais leej twg. Tsuas yog hais tias cov ntxhais cov niam tsis tsheej haj tsis tsheej tsis kiab, mus cuaj laj kaum lwm thiaj tau ua li ntawd, los yog lub neej yav tag dhau los thiab tiam no los tsawg leej. Ho nej cov ua cas ho cais niam cais txiv cais kwv cais tij? Kuv xav li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws los yog tus me phooj ywg Ntsuab Pov na, kuv hais li no. Thaum twg nej muab nej tus Vajtswv tso plhuav pov tseg, rov qab los nrog peb coj dab coj qhua, kom tib tug dab qhuas Hmoob peb thiaj li yuav rau sib hlub no. Ho yog tam sim no nej tseem mus ntseeg Vajtswv ces qhov tawg pab tawg pawg ces yog txoj kev uas nej mus ntseeg Vajtswv mus ntseeg luag tug, mus muab luag tus coj los ua yus tug ces los cais peb pab peb pawg, cais peb cov tseem coj dab coj qhua no ntag, tsis yog peb cais nej ho nej los cais peb lawm ntag no. Tus me phooj ywg mas kuv hais li no rau koj na, qhov no tseeb tseeb tsis yog kuv los hais rau koj. Koj muab xav kom zoo zoo hais tias uas peb cais nej no peb cais qhov twg rau qhov twg, ho nej cais peb no yog cais qhov twg rau qhov twg, koj muab xav seb yog cais li cas rau li cas ua li no. Txoj ntawd yog txoj uas tsim cais Hmoob, txoj ntawd yog txoj uas tsim cais Hmoob, tsis phiv leej twg li lawm, tsis phiv koj phiv kuv, tsis cais leej twg li lawm. Mas hnub ntawd Hmoob thiaj li muaj txoj kev thooj siab kooj ntsws tau, muaj txoj kev zoo tau nyob rau hauv Hmoob na cov kwv tij. Qhov no yog ib qho tseeb. Thaum twg nej rov qab los nrog peb coj txoj kev cai dab qhuas los ces peb tsis cais pab tsis cais pawg, peb thiaj muaj txoj kev sib hlub, thiaj yog ua tau ib tsev neeg tiag tiag. Ho tam sim no nej tseem mus ntseeg Vajtswv lawm ces peb yuav tau cais pab cais pawg, vim qhov peb tsis cais nej los nej cais peb lawm li no na tus phooj ywg na. Muab Hmoob cais li, tus dab tus qhua lossis tus dab qhuas Hmoob teev no, ces Hmoob lub neej yeej tsis zoo ib sim neej li, tsis muaj txoj kev thooj siab kooj ntsws tau li. Txawm yog peb hais tias sib hlub los tsuas hlub ntawm daim di ncauj xwb, hlub ntawm lo lus. Qhov no muaj tseeb tiag tus phooj ywg, yog nej mus ntseeg Vajtswv lawm ces peb txoj kev ces yeej tsis muaj qhov sib hlub, hlub ntawm daim di ncauj xwb. Nej yuav tau tso plhuav tus dab Vajtswv no pov tseg, es rov qab los nrog peb coj kev cai dab qhuas, peb thiaj li muaj txoj kev sib hlub. Vim rau qhov tias tus Vajtswv no yog tus cais kwv cais tij, cais niam cais txiv, cais pab cais pawg, cais kam noj kev haus txhua nro txhua yam, mas yuav tau muab tso plhuav pov tseg peb thiaj tau los noj ua ke sib hlub ua ke li qhov qub no tus phooj ywg na. Li luag lwm haiv neeg na cov kwv tij, uas yog nqe thib rau na, thaum ntawd Hmoob thiaj li hla tau mus rau ib kauj ruam sib hlub tiag, thiab thiaj tsis muaj kev sib cais tias txhaum koj dab kuv qhua, ib leeg thiaj tuaj tau ib leeg vaj, ib leeg thiaj tuaj tau ib leeg tsev. Thaum peb ntseeg tau ib, puv tau ib txoj kev ntseeg lawm xwb, tau ib txoj kev lawm xwb, hnub ntawd mas txoj kev hlub tseeb thiaj li tshwm tuaj na. Ho yog hais tias koj tseem muaj koj dab kuv muaj kuv qhua, nyias tau nyias ib txoj kev, ces nco ntsoov hais tias txawm yog yus tib pab tus dab xwb los yeej tsis haum li na, yeej koom tsis tau ib pab ib pawg li, twb tsis hais cov. Qhov no muaj tseeb tiag tus phooj ywg. Thaum twg nej tso kiag tus dab Vajtswv pov tseg, nej rov qab los nrog peb coj dab coj qhua ces peb yog ib pab ib pawg Hmoob, yog ib tsev neeg Hmoob, peb thiaj muaj txoj kev sib hlub. Tam sim no Nej mus ntseeg dab Vajtswv lawm ces nej thiab peb no nyias muaj nyias pab nyias pawg, nyias muaj nyias dab nyias qhua. Ces qhov no yog qhov tawg pab tawg pawg ces yog txoj kev uas nej mus ntseeg Vajtswv, nej los cais pab cais pawg ntag ua li no na tus phooj ywg na. Qhov cais pab cais pawg no mas kuv hais lub phom qhaub xwb tab sis mas koj yeej paub lub ntsiab hauv tias yog cais li cas lawm ua li no na tus phooj ywg na. Thiab kuv hais li no rau nej, yeej yog lawm tiag, nej tib pab ntseeg Vajtswv xwb los yeej tsis sib haum hlo li, nyias muaj nyias pab nyias pawg, nyias muaj nyias tus xib fwb, nyias muaj nyias tus coj li ntag ua li no na tus phooj ywg na. Mas qhov no muaj tseeb tiag, rau qhov tias peb cov coj dab coj qhua no mas peb tsis tau hais tias yuav cais koj muaj koj pab kuv muaj kuv pawg, koj muaj koj tus dab qhuas Hmoob, kuv muaj kuv tus dab qhuas Hmoob no tsis yog li ntawd. Peb tib tug dab qhuas Hmoob tab sis mas nej tib tug dab Vajtswv xwb tab sis mas nyias muaj nyias pab nyias pawg, nyias muaj nyias tus xib fwb, qhov no mas yog muaj tseeb tiag. Txawm koj yuav tso koj lub ntxa koj niam koj txiv rau peb kuv niam kuv txiv qaug los yeej tsis txhaum kuv li lawm. Tsis yog txhaum kuv niam kuv txiv os, tsis txhaum kuv, tsis txhaum koj xwb. Txoj kev teev dab teev qhua los tsis yog txhaum yus niam yus txiv na, txhaum yus cov nyob na. Ho leej twg tus ua vaj ua tsev rau pem yus qaum tsev tsuam yus niam nyaj yus los tsis yog txhaum yus lub tsev, txhaum yus xwb na yom. Ces peb ua Qhov no yeej muaj tseeb tiag. Tam sim no nej cov mus ntseeg Vajtswv na, tsis yog txhaum Vajtswv li os, txhaum nej cov neeg uas tseem nyob no ntag. Rau qhov tias nej cov uas hais lo lus no mas hais tuaj ntxhab zog yom. Ib yam li nej cov uas mus ntseeg Vajtswv no na, cov xib fwb los xij, cov thwj tim los xij, mus nrog luag haus dej haus cawv mas ntuas ua iam xwb los twb tsis txhaum Vajtswv qhov twg. Tab sis mas yog nej pom ces nej hais tias txhaum Vajtswv lawm ntag. Ho cov uas mus nrog luag tej noj zaub noj mov, luag tej nqaij nyuj dab, tej nqaij npua tais, tej nqaij pauj yeem tej no los nws mus nyiag noj los yeej tsis txhaum Vajtswv qhov twg li ntag, tsuas txhaum tus tib neeg thiab txhaum kiag tus xib fwb nkaus nkaus xwb ntag. Qhov no muaj tseeb os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tso koj niam koj txiv koj pog yawg koj yawg ncaj rau kuv niam kuv txiv pawv kuv yawg lub qaum ntxa xwb ces yeej txhaum li lawm. Peb ua neej nyob yav txoj lus, muaj teb muaj chaw thiab tsis muaj teb muaj chaw los peb yeej txawj sib hlub sib pab lawm. Tiam sis yog peb txoj kev teev dab no ces txawm yog peb yog muaj teb muaj chaw thiab tsis muaj los peb yeej tsis muaj txoj kev sib pab sib hwm. Thooj siab kooj ntsws tau lawm ib tsoom kwv tij. Yog lawm, txoj kev ntseeg Vajtswv no ces yeej tsis sib haum ib sim neej li na tus phooj ywg na. Txoj kev teev dab teev qhua no yus teev los lawm pes tsawg phav xyoo no yeej tsis tau muaj qhov kev sib tawg tswj. Ho nej cov nyuam qhuav mus ntseeg kiag Vajtswv no, piv xam tias koj tus kheej kiag na, thaum koj tseem nyob tom kev cai dab qhuas, koj yeej tsis tau muaj kev tawg tswj, tab sis hnub no koj mus ntseeg kiag Vajtswv lawm, koj twb los tawm tsam peb haiv neeg Hmoob lawm, ua li no ces thiaj yog txoj kev tawg tswj yog tib co mus ntseeg Vajtswv nkaus xwb ntag. Ua li no na tus phooj ywg na, mas koj cov lus tseem tshuav thiab tab sis mas kuv tsuas kaw txij li no xwb. Kuv los hais li no rau koj, koj los hais txog ntawm cov mus nrhiav me toj rau cov laus na. Mas kom peb tsis tham yuav mus nrhiav me toj no mas kuv hais li no rau nej. Qhov no kuv xav nug nej seb yog li ntawd mas nej tsis tas yuav coj tus neeg no coj mus faus thiab, tsis tas yuav coj mus faus nrog zos thiab, nrhiav qhov twg ntxhab tshaj thiab npua yuav tsis noj ces coj mus faus ntawd xwb, rau qhov tias tuag yog av lawm xwb tsis yog tib neeg lawm no. Peb mas peb tseem hais tias tus tuag no mas tseem yog niam thiab yog txiv yog kwv yog tij no, mas yog coj mus nyob ua pab ua pawg. Ho nej cov no ces tuag lawm ces nej tias tus ntsuj plig mus nrog Vajtswv nyob lawm, ces nqaij daim tawv ces yog av lawm xwb no, coj mus faus kiag ntawm tej yog qhov uas hav iav coj mus tsa kiag kom ua av ntxiv rau xwb ntag, tsis tas yuav coj mus nrhiav nrog zej nrog zos, yuav mus nyob qhov chaw qhuav los nyob qhov chaw tiaj nrog zej nrog zos li no tus phooj ywg na. Qhov no mas kuv tham tsawv li no, mas kuv hais rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws los yog hais rau koj na tus phooj ywg na, lo lus sua no mas los tham kiag rau koj hais tias yam li koj hais los hauv no muaj rau nqe xya nqe rau hauv no, tab sis mas kuv los teb rau koj los yog los hais rau koj ua kwv hais tias nqe ib, nim no nej cov ntseeg Vajtswv no, ua nej puas yog cais nej niam nej txiv, cais nej tub nej ki, nej ntxhais nej vauv, nej puas yog cais? Kuv nug koj li no. Peb mas tseem yog tuag lawm mas peb thiaj hais tias kom tsis pub tham, ho nej tseem ciaj no nej puas yog cais? Lawv noj zaub noj mov uas nej puas mus nrog lawv noj, nej puas yog cais? Qhov no mas kuv xav nug koj li no, tus phooj ywg. Ho nqe thib ob tuaj, ua txog thaum tuag lawm, nej puas kam tha hauv nej lub tsev? Qhov no mas kuv hais tseeb tshab li no, coj los tha nej lub tsev mas tha raws li lawv txoj cai tseem nyob tom qub kev cai uas nej puas kam? Qhov thib peb, uas lub sij hawm tseem muaj mob muaj nkeeg, yuav tuaj ua neeb ua yaig hauv nej lub tsev uas nej puas kam? Qhov no mas kuv tham tsawg li no rau koj ua phooj ywg. Yog koj tias yeej kam tau loo tej no, kam tag nrho li ntawd no mas thiaj yog nej tsis cais. Qhov thib plaub tuaj uas lawv muaj noj muaj haus, lawv kom nej mus nrog lawv noj lawv haus uas nej puas cais? Yog nej tias nej tsis cais li no mas thiaj yog tias nej tsis cais, nej yog cov ntseeg tseeb tseeb, thiab nej yog cov uas ntseeg lawm es yuav hlub pab hlub pawg, yuav hlub qhov txhia qhov chaw, tsis hais puab yib puab thawj los tsuas los nej hlub tag nrho thiaj hais tau lo lus no. Tab sis muab xab liab los mus tag nrho, nej yog cov cais loj tshaj plaws. Kuv xav li ntawd na, ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej yog cov cais loj tshaj plaws vim rau qhov lawv noj zaub noj mov nej twb koom tsis tau nrog lawv. Qhov no mas kuv xav hais tsawg li no rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws xwb. Hmo no mas kuv tuaj ntsib koj li no xwb na tus phooj ywg Ntsuab Pov na, mas muaj dab tsi koj tsis hnov los tseg, koj hnov lawm los koj ho muab kuv cov lus no coj los xav thiab, xav kom zoo zoo raws li qhov koj hais tias caw koj los nrog kuv mloog kom pib paus kom kawg ntsis. Ua li no na mog, es sib ntsib dua, nyob zoo na.